Nataka kusema kwa kitu kimoya kingine kiaona, acha tu kiongelee. Kuko vitu benye wanasemaka, Waingereza wanasemaka, more you repeat and more you will be, and you attract what you hear, what you understand and what you repeat every day. Nasema kale kangu baki nasema hivi, kila siku jinsi unasikia sana na jinsi unarudilia, kwa sababu unasema repetition is a mother of learning. Maana ile kurudilia ni mama wa kujifunza. Nasikia jinsi uko pale, jikazi, kila kitu tutakuwa nasikia, iko kitu itakutia nguvu. Sasa acha niseme hivi, kwa mfano sasa ma muziki zetu tunasikia kisa marapi. Bro, depuis mimi nikekala nikasikiliza, naanza sikia bi nikiona ni vitu ya kudetruire sana, si tu watoto ni wana, si tu vijana watu walisikia sana. Acha tu niseme tu reality, ma point de vue, kwa sababu na kila siku napana kama point de vue na kisimino na vitu. Kila siku uko unasikia muziki zenye azirudishie Mungu tukufu, ama we azikufanye we ujisikie bien. Sasa siangalia siku ma video bandana valisha wanamke wanavalisha bavale manguo biko uchi, unakabanda na tie biko na filme kwa mtu wa vuta bangi, mwanaume ashajitoa yote masikio wapi yote ashajitoa na bilimi na po tatuaje mwili mzima na uso. Bro, ndio utakuwa narutilia kila siku kunasikia, na ndio itakuwa maisha unasikia pale tu, kwa maana kisi uko pale vile chikazi usikie vitu yenye vitakusaidia vya unasikia. Hapana usikiliza tu vitu tu, si tu muziki hizi, ma muziki za rapi hizi tulikuwa tunasikia, hizi za wa Amerike juu kisikio ni kala. Sasa ya tupake huko mazafaka wako nasikia so ni kala, unasikiza unasema nini, na kutana basheni oye bro, watu kunaimba implicite na kuatia mwakili kwa sikia. Mimi nisha za katana iko muziki ya gratitude ya kurudishia Mungu tukufu, na mimi yako muziki ya positivity, siwezi tena sikiliza tena. Njoo nitafuta kuambia vyote unasikia, vyote unarudilia vita affective yako, kwa sababu utaimitate tu mwisho na mwisho. Bila usenyo anakuambia kizungurukia na marafiki watano ba ile tabia, na wewe utakuwa ndani yao, ndio utasema unatembea sawa rafiki yako, unaanza fanana ni juu ya ile. Unasikia kizungurukiwa na watu wiko wacha Mungu, kiishi mfamilia ya banani ya Wakatoliki, utakuwa Mkatoliki, ishi mfamilia ya Waprotestanti, ishi mfamilia ya Bamizelma na utakuwa Mizilmani. Tuma tira attention vyote vile unasikia, vyote vile unaona, vyote vile unaishi. Change via yako, usibaki pale kwenye huko, usitike vitu vibaya kuingia kwa akili yako. Kila soko na lamuka, wana chase positivity, wana chase happiness. Nake kimbilia, tafuta happiness na positivity ndio ishi, kwa sababu iko ndani yako. Everything I need is already with me. Kila kitu mimi nataka iko ndani yangu sasa hivi. Nasikia pale vile nakwambia, jikazi, usikilize vitu vitakutia nguvu wewe. Hapana vitu yenye itakuwa bina kila saa unafuata muziki, unaacha takufuata kwa video zingine za huko pale vile usifuata na mloko yako na babako na mamako ama na baluki yako. Unasikia kisha za kesho huko mfamilia utapenda inspire nini baluko yako, batoto wa dada yako, baluki yako, utainspire kwa nini? Unasikia pale tira attention kwa kunasikiliza, kuliko naona jubili juu itakuwa wewe. Jifunze watu waliofaulu, tira attention, take your attention, kwa sababu tu utakuwa si kuzua comedy na au utakuwa mtu wa kwanza kuwa comedy, wa kwanza chekesha. Bekuwa kila siku kufuata vitu vitakufundisha kufuliwa na Mungu. Anasema kuwa na imani, muamini. Dunia kuna watu hawakataze kitu usifanye kitu, hakuna wala kukataza,
Ni wajibu yako wa kuchagua hiki ndio kinifanya, hiki ndio kinifanya. Wafuata vitu tu kwa wanavuta. Watu kwa wanakunywa pombe. Watu kuna sharehe bro. Kwa mtu wa positivity. Positivity, jifunze. Leo content leo ziko za mingi. Leo malivre audio ziko za mingi. Hii simu yako isikuwe simu ya kudetruire. Nikuwe simu yako ya kujifunza. Kosa tu unaitilize kushanje vie yako. Isikuwe tu utaitilize juu kudetruire wewe. Hivi kisu uko pale hivi. Hawezi katana vitu vyote vitakuwa utapatana. Misali wewe wajibu wako wa kuchagua. Hiki ndio kinasaidia hiki. Ndio Biblia inasema vyote unaruhusiwa. Ni vyote haina maana ndio utwale vyote. Vyote wanakutilia vyote kwa pale. Haina maana utwale vyote. Pale voko tunashua hiki ndio kinapasha twala hiki kwa mtu wa discernement. Kila kitu tuko kwa tuna changement system kwa pale wajikaze, usubscribe, follow, like na comment. Tuna changement system kwa pale mfia. Ciao ciao.